lumière de sa face sur toi, use de grâce envers toi et te donne la paix, et te donne la paix. L'Éternel te bénisse, l'Éternel te bénisse et te garde, fasse lever la lumière de sa face sur toi, use de grâce envers toi et te donne la paix, et te donne la paix. Seigneur Dieu, Créateur, source de toute vie, architecte de l'univers, je veux aujourd'hui prendre le temps de te remercier pour le souffle de vie que tu me prodigues. Depuis le premier jour de ma naissance jusqu'à cet instant précis, tu es mon gardien fidèle. Merci, car tu n'as jamais manqué de prendre soin de moi. Dans les jours de clarté comme dans les nuits d'incertitude, ta main bienveillante m'a soutenu, guidé et protégé. Tu as pourvu à mes besoins avant même que je ne les exprime. Et ta présence constante a été mon refuge assuré. Je te remercie, Père, pour cette alliance inébranlable, pour cette sollicitude quotidienne qui ne s'est jamais démentie. Que ma vie entière devienne un chant de louange en l'honneur de ta bonté éternelle. Merci Seigneur pour tous tes bienfaits. Dans le nom précieux de Jésus-Christ, ton Fils. Amen. Bien-aimés à l'écoute et amis dans le Seigneur, bon matin. Bonjour, que la paix de Dieu soit avec vous. L'expression « c'est malgré toi que tu es né » soulève des réflexions profondes sur l'existence, sur la volonté et le destin. Elle évoque l'idée que la naissance d'un individu ne dépend pas de sa volonté. Elle est plutôt le résultat de circonstances qui échappent à son contrôle. Cela nous interpelle et nous pousse à examiner les différentes dimensions de cette assertion, ses implications philosophiques et psychologiques, ainsi que son utilisation dans la littérature et la culture. Est-ce que tu sais que c'est Dieu qui t'a créé? Il t'a formé et il t'a connu même avant que tu es né. Il t'a créé pour que tu puisses le louer et le remercier. Est-ce qu'il y a un de vous, un enfant ici, qui aimerait le remercier pour nous? Anthony? Merci Seigneur que tu m'as créé pour te louer, pour
te remercier. Je suis né pour te louer. Je suis né pour glorifier ton nom. En toutes circonstances, apprendre à te dire merci. Je suis né pour t'aimer. Je suis né pour t'adorer, mon Dieu. Obéir à ta voix. Je suis faite pour toi. Je suis né pour te louer. Je suis né pour glorifier ton nom. En toutes circonstances, apprendre à te dire merci. Je suis né pour t'aimer. Je suis né pour t'adorer, mon Dieu. Obéir à ta voix. Je suis fait pour toi. Levons nos mains pour l'adorer, pour sa bonté, pour son grand amour. Nous te louons, Seigneur. Tu es notre Dieu. Chantons tous ensemble. Je suis né pour te louer. Je suis né pour glorifier ton nom. En toutes circonstances, apprendre à te dire merci. Je suis né pour t'aimer. Je suis né pour t'adorer, mon Dieu. Obéir à ta voix. Je suis fait pour toi. Origine et contexte. L'expression peut être interprétée de plusieurs manières, selon le contexte dans lequel elle est utilisée. Il est probable qu'elle fasse référence à la manière dont une personne arrive au monde. Aucun de nous n'a eu son mot à dire sur les conditions de sa naissance. Cela soulève des questions sur le libre arbitre et la responsabilité individuelle. Dans un sens plus large, c'est malgré toi que tu es né suppose les défis et les luttes que l'on rencontre dans la vie, souvent indépendamment de notre volonté. Dimension philosophique. L'idée que l'on est malgré soi remet en question le concept du libre arbitre encore une fois. Si notre existence est le fruit de circonstances que nous n'avons pas choisies,
jusqu'à quel point sommes-nous responsables de nos actions et de notre destin? Cette question a été débattue par de nombreux philosophes, dont Jean-Paul Sartre et Emmanuel Kant. Ils ont chacun apporté des perspectives différentes sur la nature de la liberté humaine. Le destin. Immanquablement, cette expression est liée à la notion de destin. Si notre naissance est le résultat d'événements qui nous dépassent, cela suggère que nous sommes tous soumis à un certain degré de fatalisme. Voilà ce qui est réconfortant pour certains. Ces personnes qui voient dans cette idée une forme de protection ou de guidance, tandis que d'autres en peuvent la percevoir comme une limitation de leur potentiel. Dimension psychologique, acceptation de soi. Sur le plan psychologique, l'idée de naître malgré soi peut encourager une forme d'acceptation de soi. Reconnaître que notre existence est le résultat de facteurs externes nous aide à mieux comprendre nos propres luttes et à développer une grande compassion envers nous-mêmes et les autres. Cela peut également ouvrir la voie à une exploration de notre identité et de notre place dans le monde. C'est par la grâce que nous venons nous présenter devant toi, non par nos forces ou nos ailes,
impact sur les relations. Tout compte fait, cette assertion influence nos relations interpersonnelles. En prenant conscience que chacun a ses propres luttes et défis, nous arrivons à développer une empathie plus profonde envers les autres. Il constitue un facteur qui renforce les liens et favorise une atmosphère de soutien mutuel. Utilisation dans la littérature et la culture. L'expression « c'est malgré toi que tu es né » trouve également écho dans la littérature et la culture populaire. De nombreux auteurs ont exploré les thèmes de la naissance, du destin et de la lutte à travers leurs œuvres. Par exemple, les romans comme Les Misérables de Victor Hugo illustrent comment les circonstances de la naissance peuvent influencer le parcours de la vie d'un individu. Justement, à titre d'exemple littéraire bien entendu, dans Les Misérables, le personnage de Jean Valjean est confronté à son passé et à la manière dont sa naissance et son environnement ont façonné son destin. Pour Albert Camus, dans L'étranger, le protagoniste Meursault illustre l'absurdité de la vie et la manière dont les événements échappent à notre contrôle. L'expression « c'est malgré toi que tu es né » nous invite donc à réfléchir sur la nature de notre existence et sur les forces qui nous façonnent. Elle soulève des questions essentielles sur le libre arbitre, sur le destin et l'acceptation de soi. En reconnaissant que notre naissance et nos luttes sont souvent le résultat de circonstances indépendantes de notre volonté, nous pouvons développer une plus grande empathie envers nous-mêmes et aussi envers les autres. Cette compréhension peut enrichir nos relations et nous aider à naviguer dans les complexités de la vie avec une perspective plus éclairée. Amen. Seigneur éternel, mon Dieu créateur, toi qui nous as formés et qui nous as conduits jusqu'au jour présent, nous te remercions pour tes soins constants depuis notre naissance sur cette terre. À chaque souffle, à chaque pas,
à chaque épreuve traversée, nous avons senti ta main invisible nous relever, nous garder et nous soutenir. Même quand nous ne le comprenions pas, tu agissais pour notre bien et ton amour nous enveloppait avec patience. Nous te rendons grâce pour la vie, pour la santé, pour nos proches, pour le pain de chaque jour, pour les consolations qui viennent au bon moment et pour les leçons que tu nous as données à travers les difficultés. En ce moment précis, nous déposons devant toi nos remerciements et nos vies. Renouvelle, ô Dieu, en nous la foi, la gratitude et l'humilité. Fais de nous des personnes reconnaissantes, capables de bénir les autres et guide nos pas dans la lumière de ta volonté. Que notre cœur te loue à chaque instant et que notre existence soit un témoignage de ta bonté. Merci Seigneur Dieu Tout-Puissant. Dans le nom de Jésus, nous te demandons ces choses. Amen. Vous permettez que je termine cette capsule avec un chant autre que le chant thème d'ordinaire. Je veux dire, vienne ta grâce qui nous libère. Amen. Viens nous abreuver de lumière, de bienveillance et de clarté. Ta miséricorde éternelle vient dans nos cœurs tout relever et tomberont toutes nos lois. Quand viendra la gloire des cieux, et je répondrai dans la foi. Tu es mon Seigneur et mon Dieu. Vienne ta grâce en nos misères, et dans la grandeur de ton nom, viens déposer sur notre terre la douceur de ta guérison. Vienne l'Esprit qui nous libère, et dans la beauté de ton nom, mais dans le cœur de notre Père, l'amour infini du pardon. Ta parole est prononcée, la mort est vaincue par la vie, et dans tous nos cœurs délaissés se manifeste ton esprit. Que vienne en nos vies le réveil que ton amour a désiré. Dans la foi je ne tremble pas, car Jésus ma vertu c'est toi. Vienne ta grâce en nos misères, et dans la grandeur de ton nom, viens déposer sur notre terre la douceur de ta guérison. Vienne l'Esprit qui nous libère, et dans la beauté de ton nom,
Parmi nous il a demeuré. Il vit en nous et nous éclaire. Sa grâce en nous s'est déversée. Nos yeux verront ce que ton cœur à chacun de nous veut donner. Que par l'Esprit de notre Père, en nous Jésus vienne habiter. Vienne ta grâce en nos misères, et dans la grandeur de ton nom, viens déposer sur notre terre la douceur de ta guérison. Vienne l'Esprit qui nous libère, et dans la beauté de ton nom, naît dans le cœur de notre Père l'amour infini du pardon. Vienne ta grâce en nos misères, et dans la grandeur de ton nom, viens déposer sur notre terre la douceur de ta guérison. Vienne l'Esprit qui nous libère, et dans la beauté de ton nom, naît dans le cœur de notre Père l'amour infini du pardon. Vienne ta grâce en nos misères. Vienne ta grâce,